Nangona iyindawo yasezilalini, iCoffee Bay yaziwa kakhulu ngobuhle bendalo. Lo mnyhadala uthekeza kobu buhle ngokuqaqambisa amasiko nezithethe, imilinganiso ebiquka ukulwa ngenduku, imidaniso yesintu kwakunye neentombi zenkciyo ezikhuthaza ubuntombi nto. Uyabona intombi zenkciyo sithi makubuyelwe embo ngoba silwa ne-teenage pregnancy, silwa ne-HIV and AIDS, silwa ne-drug abuse. Abathatha inxaxheba abawuvala umlomo. Uthola ukuthi abantu baye nezithandani zabo yabo, and then umazi uba umntu nomona xa ebona isithandani sakhe sijika nomnye umntu esitikini, yabona then ntetho ukuthi ke ngoku le nto ipromotha uthando. Usikhumbuza sibuyele embo, siyavuya kakhulu, sithi le nto phambili ngayo iqhubeleke ingapheli. Umnyhadala lo uncedisa namashishini asakhasayo. Umehluko xa kule nto uba khona uba mkhulu, siyavuya xa ikolo kunale siye sincedakale sikwazi ukuthengisa. Abaququzeleli bathi bacela inkxaso khona ukuze baqhubeleke neli phulo. Thule Joka kwiindaba ze-SABC ndiseCoffee Bay.